Ah, ven por acá. Aquí está. Estamos viendo aquí, mis amigos. Estamos aquí en Huejutla, Hidalgo. Pueden ver aquí. Vamos viendo cómo adornaron aquí las canastas, aquí en Huejutla, Hidalgo. Chiquihuites o canastas. Vamos viendo cómo hay mucha gente, algo de gente, amigos. Y cómo quedó las canastas, amigos, aquí. Hay muchos puestos, amigos, aquí. También acá abajo. Cuidado. Algo de gente, mis amigos. Pueden ver aquí. Hay muchos puestos, mis amigos. Aquí es el centro de Huejutla, mis amigos. Estamos aquí por el centro de Huejutla. Así adornado por aquí. Aquí es la Palacio Municipal de aquí de Huejutla, Hidalgo. Algo de gente, mis amigos. ¿Dónde? Ya.
mucha gente, mis amigos, por aquí. Aquí es el centro, aquí está para donde bailan los disfrazados, amigos. Así adornaron los arcos, mis amigos, aquí en Huejutla. Aquí vemos unos cuadros aquí. ¿Qué puedo decir? Como pueden ver, mis amigos, así adornaron aquí en Huejutla Hidalgo. Se ve bonito allí. Así se ve, mis amigos, así la panorámica, un video panorámico.
Así adornaron aquí, mis amigos, aquí en el centro de Huejutla de Reyes Hidalgo en este año. Panorama. Y así quedó adornado aquí en el centro de Huejutla, Hidalgo.
Y así se ve aquí. Así arreglaron aquí en Mojula Hidalgo. Párense a un lado. Acá. Acá. Y se sume. Ajá. Okay. Otra vez van a ir para allá. Por ahí. Cuidado, ahí. No, es allá entonces. Ahí. Creo que otra vez vas a regresar, pues. Para allá no se salir. Musculoso. Cuidado.
Bueno, mis amigos, aquí con este video, espero que se suscriban a mi canal, comenten, den like y bendiciones, amigos.